Tamban. Yan, 2 kilo lang. Ilang kilo? 100 pa rin? Opo, 100 tatlo. Okay, 100 tatlo pa rin guys. Alamang pala. Kano balde kuya? 250 lang. 250 isang balde na yun? Okay oh. Ay, ilang kilo po yan? 8 kilo. 8 kilo. Bossing tilapia, bossing. Magkano po? 100 po. 100 tilapia. Ya? Kilo ya? Shoutout mo muna yung shota mo. Ha? Shoutout mo muna yung shota mo. Ano na? Shoutout out out. Shoutout at Jerome. Shoutout sa shota. Mama mo dyan. Mama mo. Shoutout mo. Una lang ito. Sa inyo yan. 100 daw lahat. Sandaan lang yan, sandaan tumpok. 100 daw, tumpok guys. Bid-bid. Hey, phone malalaki. Boss. Magkano kilo hito kuya? 125. 125 daw. Abla po, sir. Ah, magkano po? 450. Yes po. Talakitok. 300. Okay ito. Boss, magkano kilo dito, boss? 400 daw. May 20 pesos. Boss, magkano kilo tangigi? 480 dito, boss. 20 dun, boss. Kuya, magkano daw dyan? 270 yata, 280, 270. Ilan ba, kuya? Boss, tangigi, boss. Tanigi, 470. 470. Tamaya orig. 400 dito, ito 380. Same price, 380. 380. Ah, 450 daw na po. Welcome guys sa aking YouTube channel. Price update muna tayo dito guys sa Bulungan, sa Parañaque. Napaka-traffic guys dahil sobrang dami ng tao. Kaya kung lagi kang nanonood sa aking video guys, please like, share, and subscribe guys sa aking YouTube channel. Sana makatulong lagi sa inyo yung mga video na upload ko. Maraming salamat. What's up guys? Magandang gabi ulit sa inyong lahat. Welcome to Bulungan sa Parañaque. Guys, update tayo sa mga isda dito guys. Time is it 11:30. Mag 11:30 guys. 180 daw galonggong. Daming tao. Galonggong boss. Kano kilo pa? 180. Okay. Ito. Bangus. Kano po? 185, sir. Nagupan? Nagupan niya. Nagupan na yun. Nakarating lang. Bangus. 20, sobra lang naman eh. 100 lang, kuya. 100. Bossing tilapia, bossing. Magkano po? 100 po. 100 tilapia. Ilan po? Ito, sir, sanay. Tamban. Yan, 20 2 kilo. kilo. 3 kilo, 100 pa rin? Opo, 100 tatlo. Okay, 100 tatlo pa rin guys. Tamban. Discount 50 pesos. Ayaw nyo pa? 20. 220, sir. Masag, ito, malalaki. Lahatan, Ikot mo na ako. 350 kilo, 400 yung kanina. At yan, malalaki po. Ikot mo na ako. Sorry. Saan guys? Bangus oh. Dagupan. Bangus dagupan. Nakakagulit na bangus oh. Bangus, bangus. iPhone. Yan,
kilo dyan? 360 boss. Ha? 360? Ang sandok lang talaga yan. Pagbangos po. March magkano po? Order pa lang doon. Ha? Same lang 360 boss. Same lang 360. Pusit lumot 400. 400. Same lang dito. Ito 380. 380. Ito pala 380 pala ito preso. 400. Ah, pares lang. Pares lang. Ito. Wala. 300 na lang? Kahit saan? Ah, dito lang. Ah, akala ko kahit saan. Sige boss. Akala ko kahit saan. Pag dito, same lang. Ay, iba presyo. Okay, salamat. Tahong. Pusit lumot. Yan, Power. ano, 450 yan. 450 yan. Malaki yan yan. Ayun o. Panalo na naman, oh. Ano yan? Ayun o, laki-laki niyan nyo. 450. Ano? Laki. Ano? Yan. Kilo yan. Shoutout mo muna yung shota mo. Ha? Shoutout mo muna yung shota mo. Ano na? Shout out out. Shout out at Jerome. Shoutout sa shota. Ako mo dyan. Mama mo. Shota mo. Edpat. Shota wala. Tropa ko, kanggo. Mga tropa. Saan yung tropa niya? Taga Tambo? Ah, taga dito lang din. Oh, sige, sige. Area si Keme. Oh. Ah, area C. Dasma? Oh. Okay. Shoutout sa taga Dasma, no? Saan galing to? Di pinabantay lang sa amin yun yan. Ah, pinabantayan lang. Okay. Laki, no? Panalo, oh. Anong Facebook page niya? Digi Moto. Ano yan? Digi Moto. Digi mo. Laki, oh. Panalo. Ganyan. 450, oh. Ay, patay na. Patay na. Ay, buhay pa. Sige, sige, sige. Oh, panalo, oh. Sige, sige. Hey. Wala, lumasag. Una po, pama. Kano kilo, kuya? Kano kilo? 250 yan boss. 240 bibigay ko po sa'yo. Lahat ang boss. Tabla boss. 230. Sige. Okay, ikat muna ako. 220 na? Dati mo. Ah, sige, sige, balik muna. 220. 220 po. Lahat ang nga. Bibigay sa'yo. O sige, balik muna ako. Medyo may display na rin. Ganitong oras, mag alas 12 guys. Oh. Bangus, Sagupan, marami. Tilapiyang Batangas, marami rin. Bisugo. Subong maliliit. Tulingin daw. 170. 70 na lang yan. Ito kaya, 150. Udong kuya, magkano po? 100 po. 100. Ano po? Pag malaki, Pag malaki, bigay ko naman sa'yo 180. Hindi naman ano lang mo sa'yo. balik na ako. Salamat. Sakyo. Tuna. Tuna. Dadating dito. Hindi na Tuna. Dadating dito. Ang daming tuna. Sa kuya, ang Facebook page. Ayan o. Oh. Wala nga eh. Puterpi ka. Double G. Ikaw na yan.
Meron kami dos 5 dito. Kilo, boss? Kano kilo? Buwan po yan. Ha? Buwan. Magkano nga po kilo? Kilo, 300. 330? 300. Isang buwan. Okay. Sorry. Tambakol ya. Tambakol. Tete. Okay. 30 daw, tambakol. Tambakol. Tulingan. Magkano ate? 20. 20. Wala ka sa isda. Same lang lahat. Ayan, 200. Ito lang medyo mataas na ito lang. Ayan, ang baba. Ikaw din ang bantayan niya? Hindi po hugang tao. Sariwa po pala yan. Parang na yung nasa isda rin. 200. Tulingan, 180. Hindi, 220. Ah, 220 talaga tulingan. Gas crumble yata. Quality. Pero tambakol, 200. Ayan, 200 pwede yan. Okay. Sige. Kala mo na ako ha. Salamat. Bangos. 190. Tangigi. Boss, magkano kilo tangigi? 480 dito, boss. 20 dun, boss. Okay. Malaki din ah. Kano daw tulingan maliliit kuya? Ha? 250? 250, 150? 250. 250 daw. Tulingan maliliit guys. Kuya, magkano daw dyan? 270 yata, 280, 270. Ilan ang ba ako ya? Ilan ang ba yan? Pambaka no? Oo. Yung na Galonggong kuya, magkano? Ha? Magkano po galonggong? 180. 180 daw. Sorry. Loro guys. Isang bato. Bangus. Boss, boss. Kasi 20 boss. Baka na tayo utangin ng may kailangan ka na naman eh. Wala akong kailangan sa'yo. Lapo. Sa'yo boss, dapo. Lapong malaki oh. Tamban. Ano kilo boss? Ha? Magkano kilo? Magkano kilo? 80 daw. 80. Marami na isa na. Galonggong boss maliliit. 120 po. 120 daw ang kilo. Kaya magkano daw kilo ate? Kaya magkano daw kilo po? 380. 380. Baka na ito 380. Asip
lumot na? Ayan sa 380. Sit lumot ba? Oo, sit lumot na. Kaya sa'yo siya? Wait lang po. Isang kilo sir? Wait lang po. Ha? Wait lang po. Wait lang daw. Wait lang daw. 380. O, 10. Lugi na yan. Na. Natulog po! Oh, marami tubig. Marami tubig. Ayan. Diba? Pabili mo. O, konti pa lang guys naka-display. Pampano. Sunente. Salmon na nakahiwa. Belly yan, belly. Pampano, 370. $180 daw dito sa bangus. Kano po dito ate? 185. Pares lang dito. Dito 180. Ito frozen salmon head. Mga frozen. Belly frozen. Walang labis. Walang Magkano dito kuya? Yung ano, yung 150. Ha? 150 isang balo. 150 isang dalo. 350 ang kilo. Pag ito belly, isang bo. 350 ang kilo. 250 ang kilo. Ay, salamat. Sarap ng Batangas. Bangus. Daming bangus guys. Dito boss, magkano kilo boss? 100 daw. May mahal? Wala, walang dating. Kaka, onti pa lang, konti. Konti pa lang. Bangus maliliit guys, so kandain. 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 Okay ito. Boss, magkano kilo dito, boss? 400 daw. 400. So, pugita. Pugita, boss? 250 daw. 250. Anong difference niya? Sila malaki. Pares lang yan. 20. Dito, boss. Pares ng ganito doon sa isa. Dito. Kaya kasi siya Pareho lang po. Binukutan namin yung sa isa. Pero parehas lang. 220. Pareho lang yung pareho. Dahil, lumasag. Magkano kilo, boss? Ayos daw. 600 boss, ilan po? Ito boss, 420. 20. 10 kilo lang po yan. 1 kilo daw po boss. Boss, akin po sa inyo boss. Stop mo na ako. Mahita guys. Saan ba to? Mahita. 250 daw kilo eh. Dalakitok po, magkano kilo? 260 yun. 250 na lang. Buwan naman. 250. 250. Lapo po, magkano kilo? Ang lapo sir? Oh. Magkano po? 450. Yes po. Dalakitok. 300.
Pag dito ma'am, ilang klase ng lapo-lapo? Ano po? May isang klase ito. Nagbawas kayo na kain. 350, di ko marinig boses. 350, ito 400. 450. Ah, 450. Okay. Hindi na po. Tapos 300. Okay. Ibalik lang ako. Sige po. Ito, Dalagang lapad. 270 lang. wala lang naman. 270 guys. Pili na sir. Ay ta. Okay, salamat. Thank you po. 270 no? Yes po. Ulit lang. 270 guys. Yung dala. Thank you. 270. Magunahango. Okay, phone malalaki. Boss. Hito. Magkano kilo hito kuya? 25. 125 daw hito. 30. Magunahango ito. Lalaki din oh. Lalaki. Panalo, 400 din. Ako wala. Space. Kasi promo to. 350. Last price. Same price lang yan. 350. Kaya. Same price. Limit fee. Kuya dito, parehas lang po. Opo. Pare-parehas lang yan. Ang bangus, bangus, dalaga. Ah, 250 to. 270, 280. 350. 350 daw. Boss, tangigi boss. Tanigi, 470. 470. Tamaya orig. 400 ito 380. Same price, 380. 380. Ah, 450 daw lapo. dalawa na daw sir. Ha? Pampano. Tamaya. 380. Dito to. 480 na. Ano banda sa akin? Salmon. Tambakol. Tambakol yata. Oh, wala pa yung mga pulahan. Bangus. Bangus guys, bangus. Bangus tilapia, bangus. Bangus, sorry. Bangus, bangus, bangus. Bangus, bangus. Bangus, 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 bangus. Wala siguro yung mga pulaan. Wala mga pulaan ngayon guys. Oh, pampanok. Salmon. Sugpo. Kaya magkano doon oh? Sugpo. Dulo. 550 boss. Ha? 550. Dito. Ito po 50. 450 daw. Ayun. Ito may price na. 360. 340 daw. 40. 370. 300. 360. 400. 370. Nakatasi ka sa amin. Bakit na yung bet? 370 at 350. Halaga po. Dalagang luto.
Tanga po, magkano kilo? Alin po? Sa tanga po. Buntot? Hindi, tanga Ay, po. panga? 250 lang, bossing. 250 daw. Belly po, same lang. Ito, sariwa po. Magkano po, magkano? Ito, Marlin. Magkano naman dyan? 280 lang. 280. Pero ito 50 din. Paglaman naman po ate. 420. 420 daw guys. Sige, salamat po. 330. Dami ang limango. Wala limango guys. Tahong, bangos, tilapia yung malaki. Kano naman dyan boss? 380 busing. 380 daw. Dito 320. 320 daw. Kasi boss, ito 10 piraso, 1 kilo busing. Saan busing? Langka. Lakitak malalaki. Ay, sorry. Sarap din yan. Iyaw. Iyaw yan, masarap. Iyaw, masarap. Yan, hindi ka pumatok. Hindi ako nagkapan. Yan, silog. Iyak ka ako nagkaray mo. Oo, alam mo. Ulo mo ito 80, bigay siya 80. Puhunan lang ito. Sa inyo yan. Sandaan daw lahat. Sandaan lang yan. Sandaan ko. Sandaan daw, tumpok guys. Bid-bid. Sabi mabili. $450 naman. Konti pa. Puro hipon. Alimango, wala masyado. Konti lang. Hoy! Hoy! Konti lang. Ano tayo dito? Kuya dito, magkano kilo po? 500. 500? 500. 500. Hoy! Tulungo lang kita eh. Lahat ka malaki. Kaya dali ko kayo. Ate Agent. Kakabil na lang kayo. Busy day na guys, oh. Ang dami ng tao. Ay, madaling araw na ako eh. Ang dami ng tao. Okay, dito tayo dito. Dito tayo. Pambak. Pambak. Oh, sumpo. 980. Tambak yung bangos guys, oh. Boom! Tambak yung bangos. Ay! Kami naman! Ops! Bangos, tilapia. Konti lang guys. Konti lang. Kuya, dito po, magkano kilo po? 200 guys. Ito na tayo.
So, yun lang guys. So, ngayon yung update dito sa Bulungan, sa Parañaque. 200 mga pusit, 180. Bangos nag-arrange ng 175 to 185. Pero mga oversize na yun ng mga bangos tulad nito. 50 cents yan, oh. Oversize na mga bangos. Malaki lang tingnan yan, pero magaan yan, oh. Maniwala. Ang laki yung bangos. Basta. Ayan. 180 hanggang 185 guys yung bangos. Ay, ikaw na pa, babaw na ako. Nakita ko, sir. Maya. Bossing, magkano dito po? Bossing, magkano dito po? 400. Ito ba yun? Naalis ba yun? Hindi. 100. Okay, salamat. Wala ka pumalis ka, puro ka reklamo. Tanginan nyo. Boss, alimasan, boss. Ano na ko po? Ang dito lang, boss. 70. Kenda. 20 lang, eh. 20 daw. Ilan ba yun? Ito ba yun? Mga hipon. Pagkakil. Meron dito guys yung mga balde-baldeng hipon. Yung maliliit. Yan, dito oh. Paldo. Ayun oh. Alamang pala. Kano balde kuya? 250 lang. 250 isang balde na yan? Okay oh. Oh. Ay, ilang kilo po yan? 8 kilo. 8 kilo. So hanggang dito na lang guys yung vlog ko. Sana makatulong yung bagong update dito guys sa Bulungan, sa Parañaque. Please like, share and subscribe guys sa aking YouTube channel, DG Moto. Maraming salamat po sa nanonood lagi ng aking mga vlog. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat. Ingat po kayo lahat.